Ena Viti FM, ena voqa ni domodratou na Qele Damudamu Tribute, sa vo e 21 na miniti me 5 na kaloko na veinanumi ena sere na Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies. Fuel for more mileage. Ena Viti FM sa vo e 20 na miniti me 5 na kaloko. Na vakabula sara tu kei na yanuyanu bulabula mai Taveuni, ena itikotiko mai Waimaqera mai Taveuni. Bula vinaka Mita Signa, marautaki tiko na gade ena noda vanua, levu tiko na kana maqo mai Waimaqera. Ena yakavi vinaka nikua kei na kana sasalu ni waitui sa marautaki, sa tukuna ko sa mai sava vakavinaka sara ga na noqu kusima mai Switzerland. Niu yaco mai Viti, au sotava na kokoda, pa, keraisa na kakana ni waitui, qai sava tale tu yani na maqo ni Taveuni. Sa tio ina. Bula vinaka Mita Signa kei na nomu vuvale mai Waimaqera mai Taveuni. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena iwase ni gauna ni veinanumi ena sere na Viti FM, Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka nei Total Energies, fuel for more mileage. Ni sa bula vinaka, na sa suka tiko na cakacaka ena yakavi nikua, ni sa qai tiko ki vale. Sa vakanuinui vinaka na nomu iqaiqai lesu ki vale. Ia me yaco sara mada ki vale na iqaiqai qori. Me kua ni baci yaco koso dua na vanua qo sa baci caka tu kina na lose. Ni sa qiri tiko mai na nomu friend mo dou lai grog. Kauta mada nomu bag, lai biu mada i vale. Oti sa qai lesu tale vei nomu friend qai drau lai gunu yaqona. Dau vaya na job, e, da suka vaqo, Da lesu ki vale, lai veitalanoa vakalailai vata kei tinadratou na gone kei iratou na gone. Sa qai tukuna vei nodratou na gone, dou qai vakayakavi toka, qai maroroya toka ga na kequ. Au se gole mada, au se lai grog. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni na marama tina ena noda veivalenikuro. Vinaka vakalevu na vakabauta ivakayakavi ena yakavi edai. Iwase ni gauna ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka tiko ga ni Total Energies, fuel for more mileage. Au na vakananumi kemuni tale tiko ga yani me baleta na FM 96 Big Night Out with Vodafone. Veitokoni tale tiko ga kina na nomuni valeniwalesi na Viti FM ena siga Tusiti na ika31 ni siga. Oti ga na siga sucu, na siga Vukelulu, na siga Tusiti, kevaka iko raica na nomudou ivola ni vula oqori. Siga Tusiti na ika31 ni Tiseba, 2024. Mai na 6 na kaloko ena yakavi kei na 1 na kaloko ena mataka lailai, eda sa na laki veitalatala kina kei na yabaki 2024 ka kidavaka na yabaki vou, 2025, ena Albert Park e Suva. Kakua sara ni guilecava mo na kauta mai kina na nomu vuvale, baleta ni levu sara na veika vivinaka ena vakarautaki vei keda, ka da vakavinavinaka kina vakalevu vei Vodafone na major sponsor ena soqo ya na FM 96 Big Night Out with Vodafone, ka31 ni Tiseba. Veitokoni tale ga kina na nomuni valeniwalesi na Viti FM. Vinaka vakuri tale tiko na nomuni nanumi ena sere ena yakavi nikua, ena veitokoni vinaka nei Total Energies. Fuel for more mileage. Bula vinaka tale vei kemuni na sa suka tiko na job, o sa tarovi taxi tiko beka, se vodo tiko na minibus, se vodo tiko na basi, se na lori cava ga. Iko sema tiko mai kina ena yakavi nikua ena frequency na Viti FM 92.2 FM. Sa vakanuinui vinaka tiko na nomu iqaiqai lesu ki vale ena yakavi nikua. Ni bula vinaka na marama tina ena noda veivalenikuro kece sara, vakanuinui vinaka na vuku ni vakabauta ivakayakavi ena yakavi nikua. Vei kemuni kece sara ga na gone vuli, o ni marautaka tiko na nomuni sereki na vuli ena gauna oqo, vakatale kina vei Meli Nayacalevu kei na nona vuvale, sema sara tiko mai Brisbane, mai Australia. Domodratou na Cagi ni Delai Yatova ena sere Vodo i Cama. Dua ga na noqu kerekere, qai share-taka tu na video qo. Share-taka na video qo vei ira na nomu friends me ra sarasara tale ga mai. Vinaka. Vinaka turaga kei na marama, sa vo e 6 na miniti me 5 na kaloko, na veika kece sara dau tekivu ena tiko tale ga na dua na vanua ena laki cava kina, da tekivu vata mai na veimama na 4. Sa vo oqo vei kedaru e 6 na miniti me 5 na kaloko, sa na cava tale ke na veinanumi ena sere. Viti FM, Suru na Belo, da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Total Energies. Fuel for more mileage. Sa cava ke na Viti FM, Suru na Belo, qai namaka tale ena yakavi ni mataka mai na veimama na 4 ki na 5 na kaloko. Nomuni itokani qo Mike Radua, kalougata tiko na veiqaravi ena yakavi nikua. Vei kemuni tale ga na sa mai yadra bogi, o ni sa toso tiko mai na vanua ni nomuni cakacaka, ni sa bula vinaka.